Est-ce que ici en France il y a du pétrole? Non. Il y a du gaz? Non. Il y a de l'or? Non. Il y a du fer? Non. Il y a du zircon? Non. Moi, chez moi, au Sénégal, j'ai tout ça. Par contre, كاين racisme un petit peu, mais بصح انا ما حسيتش به. Je suis d'accord avec mon ami. La France, c'est un pays avec les différentes nationalités, pas raciste ici. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا العزيز ديزاد معكم، مرحبا بكم في قناة العزيز ديزاد. اللي ما راهوش m'abonné abonné العزاز الغاليين ويدير j'aime هكا باش تساعدنا خويا العزيز. اليوم فيديو جديد من ليون، راح نديرو une petite expérience. راح نحبس الغاشي نسقسيهم نقول لهم est-ce que فرنسا يستقبل المهاجرين، تسمى شغل نسقسي ڨور ولا عرب ولي جات، تسمى دوك تشوفوا في la vidéo، parce que لهادي جانا نشوفوا كاين مظاهره تاع الافارقة، ومن اللور juste مور الكاميرا كاين مظاهره تاع اوكرانيا تاع les Ukrainiens. Donc راح نسقسيهم وشنو هي وجهه نظرهم كي يجي un immigré في بلادهم. Bonjour monsieur. Bonjour. Vous appelez comment? Zomet. Zomet. Vous êtes originaire d'où? Sénégal. Sénégal. J'ai une petite question pour vous. Est-ce que vous pensez que la France, c'est un pays qui accueille les étrangers? C'est mitigé. Hein. Je ne vais pas dire oui ou non parce que bon, voilà, les discours sont mélangés. D'accord. Ah, est-ce que vous... On dit oui, mais dans la vie de tous les jours, on voit le contraire. Et est-ce qu'il y a du racisme ici ou pas? Tout un étranger le vit. Hein. Donc il y a du racisme en France? Ben, oui. Parce que moi je vois que même les dernières années, la nouvelle génération, elle est un peu raciste, plus que l'ancienne, non? Non, non, non. Vous en pensez quoi? Non, c'est plus ouvert aussi, quand même. Plus ouvert. Aujourd'hui, les jeunes ont plus d'ouverture quand même. Il faut l'avouer. Ça fait longtemps que vous êtes en France, monsieur? 24 ans, ouais. Si vous pouvez juste nous dire un petit mot pour les gens qui galèrent, qui sont sans papier, soit algériens, soit maliens, soit n'importe quel. Ben que l'État français assume. On récolte ce qu'on sème, c'est ça? Non, on récolte ce qu'on sème, ça c'est une chose à assumer. Et une autre chose aussi, les réfugiés qui sont là, les gens sans papier, il y a de l'argent qui tombe pour eux. Donc ils ne se couchent pas sur cet argent et laisser les gens dehors. Moi ça me rend triste, parce que personne ne mérite ce qu'il vit ici. Les sans-papiers ou machin. Il y a les sans-papiers qui travaillent, par exemple, on ne les déclare pas, mais qui en bénéficient, moi qui ai les papiers français. Et je n'ai pas travaillé, il y a beaucoup qui ne travaillent pas, qui ont le RSA, qui ont machin, cet argent vient d'où? Des étrangers, de l'Algérien qui travaille ici, qui n'attend pas, voilà, qui en a marre de rester, il n'attend pas sa retraite, rien du tout. Il rentre. Nous, on est là, on nous demande de partir et en même temps, c'est nous qui cotisons pour ceux qui ne travaillent pas. Qui sortent les émigrés, on va voir, est-ce qu'il y aura de... Ils vont couler, c'est ça? Je vais poser des questions. C'est à vous de me poser des questions, mais là, je vais vous reposer des questions. Est-ce qu'ici en France, il y a du pétrole? Non. Il y a du gaz? Non. Il y a de l'or? Non. Il y a du fer? Non. Il y a du zircon? Non. Moi, chez moi, au Sénégal, j'ai tout ça. Ben moi aussi, on a... Et on m'a dit que je suis pauvre. Et on me fait croire que je suis pauvre. Et on me dit même de rentrer chez moi. Maintenant, l'État français, qu'il arrête de nous exploiter, ils vont voir d'ici 5-10 ans, est-ce qu'on va venir ou pas? Je vais clôturer par là. Merci. Vous appelez comment? Yacine. Vous êtes originaire? Du Sénégal. Du Sénégal. Vive le Sénégal. Vive le Sénégal. Vive le Sénégal. Vive Sonko. Juste une petite question aujourd'hui. Est-ce que vous pensez que la France, c'est un pays qui accueille les étrangers? Que ce soit un Sénégalais, que ce soit Algérien comme moi. Alors, à mon intime conviction, je pense que oui. Oui, forcément, c'est un pays de droit, un pays de terre d'accueil depuis des générations. Et je pense que oui. Et est-ce qu'il y a du racisme ici ou pas? Il faut être sincère, c'est tout. Alors, ben oui, je serai sincère, vous inquiétez pas. Alors, franchement, je dirais que s'il y a du racisme, il est vraiment sous-jacent. Il est sous-jacent, c'est-à-dire que ce n'est pas fait ouvertement. C'est toujours en douceur. Il faut lire entre les lignes. C'est jamais flagrant. Donc un petit mot pour les gens qui galèrent, qui sont sans papier. Oui, j'espère qu'ils pourront avoir leurs papiers en suivant aussi les droits et la légalité de ce pays. Parce qu'effectivement, c'est très difficile d'avoir du boulot, de trouver du travail, de pouvoir s'épanouir sans papier. Donc, s'ils peuvent avoir leurs papiers pour s'intégrer, parce que l'intégration passe forcément par les papiers, donc s'ils peuvent les avoir, ce serait très bien. Et il faut que l'administration puisse leur faciliter aussi ces papiers. On espère. Qu'ils puissent s'intégrer comme tout le monde le souhaite, pour tout le monde. Nickel, merci beaucoup. Je vais lui laisser dire un petit mot pour son anniversaire. Aujourd'hui, c'est son anniversaire. Vive le Sénégal, vive la France. خاوتنا لازم ندخلوا تاوعنا لازم باش تنمي راك تعرف العزيز السلام عليكم. السلام عليكم خو واش راك ça va؟ Ça va الحمد لله واسمك خويا؟ آه ميمو. ميمو منينك خويا؟ الجزائر Alger. الله يبارك. نسقسي دوكا القور ولا تاوعنا est-ce que فرنسا فيها ال raciste؟ قول لي direct من الاخر. Bon, personnellement انا ما حسيتش ب racisme يا خو. انا واحد ما حسيتش به. Jamais حسيت به. Jamais حسيت. عندك في فرنسا؟ Bon, انا عندي 2 ans جديد هنايا mais jamais حسيت بال racisme هنا en France parce que علاش دوكا les gens اللي يكونوا دايرين بك الا تدور مع عباد اللي كيما نقولوا هنا تدور مع que des Algériens ويكون عندك des fréquentations مع des Français كدايا في ال domaine تاع الخدمه وكذا ما تحسش بال racisme فهمت. Mais par contre كاين racisme un petit peu mais بصح انا ما حسيتش به راك فاهم. Personnellement انا jamais طحت في le cas تاع racisme راك فاهم يا خو. Mais كل واحد كيفاش يا خو، كل واحد le mode de vie تاعو، كل واحد مع من يدور، كل واحد البلايص يدور فيهم. كاين بلايص فيهم ال racisme، كاين عباد racisme، هذوك لازم ما تيفيتيهم انت ما تدورش معاهم و ça y est. Mais personnellement انا ما حسيتش بها. تسمى شغل انت 2 ans في فرنسا jamais صرا لك عفسه تاع racisme زعما شغل قال لك sale arabe؟ Non, jamais, jamais. انا واحد jamais صرات لي. هي نسمع ناس يحكيو بلي صرات لهم des cas comme ça. ما كاين صحابك صرات لهم؟ صرات لهم mais personnellement انا jamais صرات لي. ما لا قلنا كلمه صغيره العزاز الغاليين اللي راهم هنا كاع في فرنسا، les gens sans papiers كداك تعرف كاين اللي يتعذبوا ربي ان شاء الله يكون معاهم. قلنا كلمه الاخرانيه. يا خو واش نقول لهم؟ نقول لهم خاوتنا اللي راهم هنا sans papiers نقول لهم force à vous بالعقل برك، كل شيء يجي بالعقل. اعطينهم quelques conseils بالك انت راك 2 ans عندك شويه les عندك شويه. واش نقول لك انا الناس اللي ما عندهمش كوارط نقول لهم روحوا غير بالعقل، كل واحد واش كتب له ربي راك فاهم. وخير la personne اللي تكون معاها لازم تكون bien راك فاهمني. كيفاش la personne زعما؟ دوك كاين عباد اللي يجيو هنايا يعرفوا des femmes يزوجوا بهم راك فاهم. كاين ناس انا نعطي conseil ما تزوجش باش دير كوارط، طيح في la bonne personne اللي كيما نقولوا تعيش معاها bien avec le temps يجيو الكوارط راك فاهم. ما تقلقش عليهم كي تكون bien habillé وتكون تدور مع ناس ملاح وتكون في entourage bien راح تعيش bien de un، وراح تطيح مع des gens bien، وراح تطيح في une personne bien. Il faut bien choisir la personne، ما تروحش برك على راسك باش غير دير كوارط. وهذيك la polémique تاع عربيه قوريه. يا خو واش نقول لك، كل واحد son choix. كاين اللي يحب يزوج مع قوريه le choix تاعو هذا قلب واش يخير، وكاين اللي يتزوج مع algérienne. انا je suis pas كيما نقولوا du genre نقول لك non, il faut que tu te maries avec une personne française ولا algérienne، مانيش مع هذا الشيء. Mais personnellement وجهه نظرك. انا يا خو يعني مع نتزوج مع algérienne يا خو. خير. Algérienne خير يا خو، la même culture, la même langue, tu vas te sentir bien à la maison، تحس روحك bien في الدار مع la personne هذه. سمعنا pour moi algérienne خير. و question métier تو هادو كيفاش كاين؟ Question métier شوف كل واحد كيفاش، كاين اللي جا بال métier وكاين اللي راهو كبير ما يقدرش يدير formation تاع métier وراه مقلق باش يجي. انا نقول له ارواح بصح ال métier c'est numéro 1 و surtout la langue. تعلم البلاد اللي La langue خويا. دوك انت راك جاي هنا فرنسا، la moindre des choses حنا les Algériens عندنا نعرفوا شويه français، نلصقوا oui, non كدايا نلصقوا ويفهم l'Algérien. مهمه la langue. La langue c'est numéro 1. كي تجي لهنا لازم تكون تهضر la langue تاع البلاد اللي راح الانجليز تعلم l'anglais. نقول لك باللي انا كاين عباد هضروا معايا وقال لي انا ما نسحقش باللغه. يا خو عندهم الحق ولا ما عندهمش الحق؟ يا خو بصح تسمح لي دوك نتايا كي ما تسحقش اللغه راح تخدم، كي تجي لهنا تخدم ما تخدم غير مع les Algériens. اذا خدمت انت في سناك تبيع البيتزا ولا تبيع des sandwichs كذا راح يجيو des Français يجيو عندك باش يشريو automatiquement كش تهضر معاهم تقول له نعطيك ساندويتش ما تقدرش راك فاهمني واش حاب نقول لك. C'est-à-dire هنايا كي تجي la langue لازم numéro 1 la langue parce que علاش؟ راك تشوف اهميه اللغه خاوتي. يجي عندك انت بوليسي دوكاتيك يقول لك bonjour monsieur, je suis un policier, si vous pouvez me voilà، واش تقول له انت؟ تقول له نهضر معاه بالعربيه؟ ما تقدرش. تسمى la langue لازم تجيبها معاك. Tu t'appelles comment? Je m'appelle Vlad. Et toi? Je m'appelle Valérie. Est-ce que vous pensez que la France, c'est un pays qui accueille les étrangers? Oui. Si oui, pourquoi? Et sinon, pourquoi? Oui, bah, comme j'ai entendu, la France a occupé de 100 000 Ukrainiens. Elle nous aide pour nos militaires, pour les gens civils. Participe dans quelques associations à Clermont-Ferrand et j'aide à eux aussi pour charger les camions avec aide Ça fait longtemps que vous êtes en France? Ah oui, ça fait 10 mois que je suis en France. Et toi, tu penses quoi? Moi aussi, 10 mois en France. Et je pense que France est très gentille pour les étrangers. Et vous en pensez quoi? Est-ce que la France est un pays raciste? Non. D'accord. Et toi? Je suis d'accord avec mon ami. La France est un pays avec les différentes nationalités et pas raciste ici. D'accord, nickel. Donc un petit mot pour des gens qui galèrent soit en Ukraine, soit en Algérie, soit dans n'importe quel pays, qui sont sans papier. Je serais courageux. Oui. Et faire Et le toi? Papier, faire le papier ici. Toi? Bon courage. Ça va y aller. Пока, c'est ça? До побачення. До побачення. Пока. Слава Україні.